sabar dulu, woi. Sabar dulu. Yuk. Mantap. Ayo Pak Karna, semangat. Hei. Semangat. Ya Pak, terus Pak. Terus. Terus. Ya. Sendirian Pak. Tanjakan segini sih. Sadis. Pakai RP jalan naik berat. Ya Pak.
Ya Pak, semangat Pak. Enggak, kalem aja. Ya selalu yang penting nanjak ya Pak. Ya. Kenapa? Rasa nggak sarapan. Lanjut.